¡Déjale! ¿Cómo vamos, Guinness? ¡Sabe más! ¿Y cómo es, compadre? ¡Ah, está yendo el caño, weón! Está muy bueno este fuego, weón. ¡Alivio! Se mata así, se mata así, se mata así, se mata así. ¿Cómo está, señor? Bien, bien. ¿Usted viene por acá, maestro? Yo vine delante, temprano, como a la 1. Le está pasando malito de rato. Ay, depende cuál es para acá. Es que la familia rotada ya se viene para acá. Para allá. Y usted se vino para acá. Por suerte, aquí está el ambiente. Obvio, pues aquí tiene para toda la noche. Ah, no, que no. Tiene que fue la talla. Yo el primero.